Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolvermemizi biz hazırlêêrız Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evinin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun, boba Vasiliy, hem dä çok saa olasınız, ani buldunuz vakıt yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna. Nicä biliner, bu pazertesi günündän, iyünün 8-indän, ortodoks hristiyannarında ayozlu apostolların Pötrün hem Pavelin orucu çeketti. Sölesiniz, nesoy peydalandı ayozlu apostolların Pötrün hem Pavelin orucun istoriyası? Bu, bileriz, ani oruç, o var insana deyni bir vakıt, neredä lääzım insan kendi günahların için düşünsün, paklansın. Bu oruca deyni, ani Pötra i Pavla, bu en geç kuruldu bu oruç. Neçin ki, neçin o, nicä deniler, nicä biz bileriz Ayoz Pisaniyadan, ani açan apostollar kablettilär Ayoz Duhu, da onnarda vardı misiyası gitmää da nasaat etmää bütün erdä, bütün dünnedä Hristosun üüretmesini, Hristosun dirilmesini, ani Hristos var Allahın Oolu, ani er üzünä geldi bizi kurtarmaa deyni. Da apostollar çıkmaa deyni, yapmaa deyni bu büük işi, nasaatı, onnar oruç tutardılar. Onnar oruçlanardı, paklanırdı, то есть hazırlanırdılar te o büük, selemli bir işä, angısını lääzım götürsünnär onnar bütün dünneyä, o ayoz apostollar. Apostol Petr i Pavli, biz bileriz, ani onnar, даже rus dilindä deniler первоверховные, то есть onnar en büük apostol, то есть onnar apostolun, apostolun üstünä. Neçin ki deyni onnar en çok, neçin onnar denildi, ölä kuruldu onnarın adları, neçin ki deyni en çok onnar savaştılar nasaat etmää, en çok onnar yazdılar kiyat, braktılar halklara, angısı biz büündän büün, ani ayoz liturgiyada biz onnarı, onnarın okunmaklarını biz okuyêrız. Ayoz Pavelin var 14 yolunması, hem var apostol Pötr. Pötrün taa az, no apostol Pavelin biz taa çok var, ani halklara yollanılma. Поэтому biz onnarı sayêrız bir gündä, neçin ki deyni onnar bizä deyni kliseyä var первоверховный, то есть apostolun büük missiyası. No onnara görä, nicä onnar gittilär bu missiyayı, ani bütün dünneyä Allahın lafını ilerletmää, Allahın dirilmesini, neçin bizä geldi, ona oruçlanırdılar. Ölä dä biz, ani bu bizim, nicä Troiţadan geçtiktän sora bizim dä işimiz, nicä Allahı metinnemää deyni herbir insana, biz oruçlanêrız, ani hazırlanêrız, biz dä onnar gibi, ani bu yortuyu karşılamaa, neçin ki deyni biz yaşamamızda herbir hristian lääzım olsun, nicä deyecez ki, birinci bir küçük apostol, angısı lääzım, bekim biz becermeeriz nasaat etmää, no хотя бы korumaa te o, ne biz kablettik, ne var, ani olmaa hristian taa bitkiyädän. Boba Vasiliy, neçin bu oruca sölener Petrov ya da apostoldakı oruç? Neçin ki deyni apostol Pötr i Pavel, onnar vardı apostollar, onnar vardı Hristosun üürencileri. Onnar gittilär nasaat etmää, onuştan da bu oruç именно deniler apostolların. Neçin deyni o başı, bu orucun bitkisi, o var apostol Pavelin günneri, neredä biz anêrız bu ayozları, dua ederiz, metinneriz onnarı, hem tutêrız aklımızda onun en büük işlerini, ne yaptılar onnar Allahın adını metinnemää deyni. Neçin bu oruç din uurunda söleer hepsi ortodoks hristiyannara? Bu oruç bizi üüreder te ona, ani herbir insan lääzım bu oruçta kendini hazırlasın. Nicä bän söledim, ani götürmää Allahın işini. То есть Allah, Hristos bizim için indi erä, O zeet çekti, dirildi bizim için, bizi kurtardı, bizä verdi daymalı ömür. Biz dä lääzım bu oruca görä, ani hazırlamaa, paklamaa kendimizi, ani göstermää, ani biz varız hristian, ani biz var Hristosun uçenikleri, ani biz savaşêrız bu oruçta kendimizi zap etmää, kendi güüdemizi, ani kendi duhumuzu içimizdä kaldırmaa, ruhumuzu da gitmää, ani göstermää, ani biz varız hristian, ani biz var Hristosun üürencileri, nicä apostol Petri vardılar, gittilär, nasaat ettilär, te da biz kabledip onnarın laflarını, ani biz dä kalalım onnar gibi hristian. Neçin maasuz apostollar Pötr hem dä Pavel oldular örnek gibi bütünnä dünneyin ortodoks hristiannarına? Neçin ki deyni, hepsi apostollar, deyecez ki, onnar hepsi bizä var örnek. No öncä bän söledim, ani bu apostol Petr, Pavla, onnar oldular en, onnar apostolların üstünä, то есть en büük apostollar, öncä bän söledim, ani yazdılar, çok kiyat braktılar. Onnar örnek oldu bizä, ani onnarın var kaavi inanı. Onnar gittilär, diil ani sade kendini metinnemää deyni. Diil ani kendini göstermää, ani te biz akıllıyız, ani te biz bilgiç, ani biz çok bileriz, ani biz var te ederiz, ani bizim ardımıza insan geler. Ama üüretmää именно Allahı. То есть onnar üüretmedilär, ani insan onnara baaş etsin. Ani baaş etsinnär kendi Allaha. Onun için bizä var onnarın hem üüretmesi, hem onnarın yazıları, hem onnarın yaşaması, hem dä onnarın inan kaavilii bizä var büük örnek. Ani onnarı bir şey hiç korkmadılar, hiçbir şey, onnarı Hristosun, nicä, lafını onnara ölä kökleşti, oldu, nicä, смысл жизни. Da onnar bu er üzündä korkmadan nasaat ettilär herbir halklara. Onnar gittilär te o yalancı inannara, neredä getirirdilär idollara, kurban getirirdilär. Onnar korkmadılar. Onnar gittilär, ölüm kablettilär. No kendi ölümünnän onnar Allahı metinnedilär da dirilttilär kendi laflarınnan, ani Hristos var Allahın Oolu, ani geldi bizim için bu er üzünä kurtarmaa herbir insanı. Ne soy en islää, en önemli işleri yapmaa bu ayozlu apostolların Pavelin hem dä Pötrün orucunda? Bizä deyni hem önemli, neçin biz oruçlanêrız, o da paklamaa canımızı. Ani paklamaa günahlardan. Neçin ki deyni günah o var, te o, ani bizi ayırêr Allahtan, angısı canımızı bizim öldürer. Şeytan var ölä büük, nicä, цель, neeti insandan, ani o canını kaybetsin. То есть o biler, ani kendi ceendemä gidecek, da o savaşêr taa çok kaybetmää, insan çekmää ceendemä. No Hristos bunun için erä geldi, o kurtardı bizi. Bizä açtı yolu, ani o ensedi şeytanı. İnsana da verdi, nicä, bir kılıç, оружие, angısını, ani o varınca cenk etsin şeytannan. Tölä dä biz oruçta, açan kendimizi uslandırêrız, kendi güüdemizi, biz kaldırêrız kendi ruhumuzu. То есть biz kaavileşeriz, açan biz spyada olêrız, açan biz paklanêrız günahlarımızda, açan biz alêrız komkamızı, da biz Allahnnan birleşeriz. Biz olêrız, nicä, Allahın bir payı. То есть biz, bizim içimizdä te günahlar af olêrlar, onnar paklanêrlar. Açan biz savaşêrız, nicä, достойно almaa. То есть bütün üreklän, bütün inannan, ani yaklaşmaa bu işä, ani var Hristosun güüdesi hem kanı. Onuştan da pek biz bileriz, ani insanın, nicä, цель жизни, neeti, ani yaşamaa bu er üzündä, kurtarmaa canımızı. İnsana biz çok şey söleriz, ani savaşsın taa sıkça, ne kadar var nicä taa sıkça, хотя бы ayda bir, ani savaşsın almaa komkasını, spyada olsun. O tölä dä bizä bu oruç var, te o bir, deyecez ki, bir moment, tölä bir vakıt, angısında bizä Allah предлагать eder, ani paklanmaa, ilaçlanmaa, kaavileşmää, da öteyä dooru gitmää Allahın, nicä, lafınnan, Allahın uurunnan, Allahın inanınnan gitmää da metinnemää kendi Allahı, angısına biz dua ederiz, angısına biz baaş ederiz, angısına biz sayêrız, ani o bizi geldi kurtarmaa bu er üzündä. Baba Vasiliy, ne kadar sert sayılêr ayozlu apostolların Pötrün hem dä Pavelin orucu, yaraştırarak büük oruçlan? Yaraştırarak büük, biz bileriz, ani büük oruç hepsindän taa sert. Neçin ki deyni orada Allahın zeetlemeleri gider, onun kan dökmesi, onun bitki günneri, onun zeetlemesi, açan o durdu pustinyada и так далее. Ama bu oruç, даже bakıncasına en kalan oruçlar, angısı var taa yılda, Kolada orucu, var Panayya orucu, büük oruç, bu hep ilin oruç. Neçin ki deyni o даже bu oruç taa çok benzeer, даже deyecez ki, var nicä bir uura koymaa nicä Kolada orucu. Neçin Kolada orucunda pazar hem cumertesi günneri iniler balık, bölä dä bu oruçta da genä iniler cumertesi, pazar balık hem büük günnerdä, büük yortularda, angısı düşer afta arasında. Onuştan da bu iniler balık, ani bizä deyni taa verer ilinnik. Ani biz, nicä deer o apostol, ölä bakıncasına, ani apostol Petri, Pavli, onnar diil taa büük te yortulardan, ani Hristosun dirilmesi ya da Hristosun duuması ya da kendi Panayyan, angısı er üzündä braktı da geçti te öbür dünneyä, Allahı metinnemää kendi ooluna. Поэтому bu самый oruç, даже te öbür oruç, üç orucun arasında bu самый, nicä deer, ilin, самый, nicä deer, olêr bizä taa свободно, то есть taa kendimizi serbest duyêrız kendimizi bu oruçtan. Но, опять-таки, isteerim sölemää, ani herbir ya da nicä büük oruç, ya da nicä bu oruçta цель человека, ani insanın niyeti, ani yaklaşmaa Allaha, paklanmaa günahlarımızdan. Вот, diil lääzım saymaa, ani deyecez ki, bu oruç, раз o Elil, раз o diil o kadar bizä, deyecez ki, sert, важный, ani bu orucu tutmamaa. Нет. Biz yapêrız herbir gün günah. Biz herbir gün savaşêrız yıkanmaa da, isteeriz rubamızı da diişmää, ama biz demeeriz ölä, ani bän раз dün yıkandım, büün yıkanmayacam. O türä dä bizim yaşamamızda da, ani lääzım oruçlanmaa taa sıkça, paklanmaa içimizi günahlardan. Diil ani sade dieta tutmaa, ani biz yaanı imeyecez ya da taa imeyecez süt mallarından, ama da biz olacez taa kaavi, нет, ama цель это canımızı paklamaa. Ani te o günahlarımızı, nicä deer, onnarı çiinemää, то есть onnarı смирить, uslandırmaa. Uslandırmaa da biz içimizlän, kendi din ruhumuzlan içimizdä olalım taa yakın Allaha. Elin taa o üzerä, ani dışarıda yaz, her er dolu meyva, zerzavat, şükür Allaha, yaamur verdi, yaamur vardı, besledi topraa, panayırda hepsi var, eşillik, taa yazın ne paalı var onnardan. Var çok. Ölä deyecez ki, şükür Allaha, ne kadar даже yıllar kurak ta olsa, biz genä aaç kalmadık. Genä Allah bizi brakmêêr aaç. Ani aaç, şükür Allaha, ani aaçlıktan kimsey taa ölmedi. Nicä deer, но savaşmaa, ani diil, Allah bizä verer iki ellän. Но biz dä lääzım annayalım, ani bu bizim yaşamamız diil sade yaşamaa er üzündä tölä, nicä biz isteeriz. Ama savaşmaa, ne biz isteeriz yaşamaa, biz isteeriz yaşamaa Allahnı bilä. Açan biz onunnan yaşayacez, biz olacez, nicä deer, полноценно, bütün doluşlu içimiz, bizim yaşamamız olacek. Allah nikogda bizi brakmayacek, hem dä Allah bizä verer te, ne bizä даже lääzım, hem даже ani biz beklämedän dä Allahtan, o bizä genä onu verer da biz annêêrız, ani bu var büük bir baaşış bizä Allaha, bu bizim yaşamamız. Neylän bu iki ay önemli kilise için? Onnar önemli te ondan, ani biz onnarı sayêrız первоверховный, то есть en büük apostolların arasında, angısı en çok nasaat ettilär, angısı en çok braktılar bizä kiyat, kendi kiyatlarını, angısını yolladılar ona halklara, üürederäk, kim var Hristos, nicä yaşamaa, nicä üürederdiler, nicä insan lääzım yaklaşsın Allaha, nicä tanısın Allahı. Onuştan da bunnar bizä deyni var en büük örnek öbür apostolların arasında. Хотя biz bileriz, ani apostol Pavel, o diildi kendi Hristosun üürenicisi. O diildi. O bilä onunnan gezmedi. O görmedi Hristosun lafını, işitmedi lafını, o görmedi onun, nicä, o büük anmak işlerini, şaşmak işlerini görmedi Hristosun. Но o inandı, te o zaman, açan o işitti kendi Hristosun sesini, te o büük yalıbık güneştä, то есть açan, neredä Pavel bakamazdı. Pavel sade diil dä erdä yaşayan Kurtarıcının üürenmesi. Damaskta gidärkän yolda işidip İisus Hristosun sesini, hristiannıı çeketti ilerletmää, kurdu ortodoks kliselerini Siriyada, Küçük Aziyada, Makedoniyada, Greţiyada, Rimdaki imperiyada hem dä yazdı 14 danışmak, angıları koyulu Eni Zavet kiyadında. Apostol Pavel, nicä Rimdaki yaşayan, çirkin zeetleri çekti din için, kafasını onun da kestilär. 324-cü yılda Rimdä hem dä Konstantinopolda peydalandılar ilk kliselär ayuzlu apostolların Pötrün hem Pavelin adlarınnan. Neçin ki apostol Pavel, onun yaşamasıydı, o vardı язычник, o vardı yalancı dinnerä inanırdı. O alır, o kovalardı hristiannarı, alırdı разрешение o, te o vakıtlar imperatordan, ani gezmää da tutmaa hristiannarı da getirmää onnarı, ani atılsınnar Allah, dooru Allahtan. No açan o gidärdi genä очередной раз, deyecez ki, ölä, ani tutmaa hristiannarı, ona yolda geler bir büük bir şafk, angısını o olêr kör. Da o sorêr, söleer ona, ani işte, Hristos deer ona, ani Savl, Savl, то есть o taa kabletmedän te o vaartizlii, o vardı Savl. Söleer, ani yok nicä sän gidäsin te ona, ani против рожна, то есть sän yok nicä gidäsin te ona, kim verer bizä daymalı ömür, kim verer bizä yaşamaa, kim bizä yaptı, yarattı bu dünneyi. То есть yok nicä sän ona gidäsin, nicä te o, karşı gidäsin te o основание, te o temel taşına, angısı var bütün dünneyi tutêr. Da o sordu: "Sän kimsin, Saabi?" O deer: "Bän te on, sän kimi sän kovalêêrsın." To kimi sän isteersin tutmaa, kovalamaa. Da o oldu kör. Da Hristos ona söleer: "Git, kablet vaftizlii, da senin gözlerin açılacek." То есть ölä dä olêr, açan уже kableder vaftizlik apostol Pavel, olêr hristianin, da onun yaşaması çekeder başka türlü. O işitmedän Allahın lafını, o bilmedän bu bilgiçleri, o çekeder nasaat etmää Hristosu, te onu, kim ona şafk içindä geldi. То есть o уже üüreder, ani bu var diil yalancı din, angısı o şindän savaşêr üüretmää. Наоборот, söleer, ani bu var, то есть dooru Allah, angısı geldi bu dünneyä bizi kurtarmaa, bizä vermää daymalı ömürü. Onuştan da bizä deyni, nicä var bu iki büük örnek. Apostol Pötr dä bileriz, ani o vardı Hristosun üürencisi, no kendi yufkalıından o atıldı. Atıldı diil ani Hristostan, o korktu. Именно korkmaktan o atıldı Hristosu. Hristostan söledi, ani üç set horoz ötmedän sän bendän atılacan. Atıldı te ozaman, açan Hristosu götürdülär dava kesmää ondan. Açan onu zeetlerä götürdü. Ozaman o kendi atıldı. Ortodoks hristiannarın din uurunda üürenmelerinä görä, apostol Pötr İisus Hristosun yakın üürencisiydi. Maasuz o bulundu Favor bayırında da gördü Kurtarıcının diişilmesini. Nedän sora, açan İisus Hristos dirildi, apostol Pötr çeketti ilerletmää onun üürenmesini da oldu hristiannarın toplumun ilk öndercisi. Bu üzerä onu gerdilär stavroza kafasınnan aşaa dooru. No biz tutêrız aklımızda, açan Hristos soradı uçeniklerdän: "Kimi siz sayêrsınız beni?" Kimisi söledi, ani prorok, kimisi söledi büük Allahın yaratması. Sade bir apostol Pötr söledi, ani sän varsın Hristosun Oolu, Сын Бога живаго. Da Hristos söledi, ani Pötr, Pötr, ani bu senin inanında, deyni sän beni mettinnedin, ani bän var Allahın Oolu, bän bu dindä, то есть bu inanda bän kuracam kendi klisemi, angısı даже ceendemin kapuları onu üstelämeyecek. То есть настолько burada oldu, nicä bu büük ayozla bu apostollar, bunnarda bizim, nicä tutulêr bizim dinimiz, bizim inanımız. Burada, ani apostol Pötr. Kalan da apostollar, biz bileriz, ani bütün dünnedä gezdilär, nasaat ettilär, kalan da onnar zeet çektilär. Ani Hristos, sade bir apostol, evangelist İoan Bogoslov, angısı kaldı, kabletti kendi ihtärlık ölümünü. Ama kalanı, ne isteerlär apostollar, hepsi zeet çektilär İisus Hristosun adın için. Neçin bu iki ayoz adılêrlar bir gün? Neçinki deyni onnar, nicä bän söledim, ani onnar en çok kilise için savaştılar. Ya, büük çok yaptılar işlikleri. Onnar büük anılmış, onnarın anılmış onun nasaat etmekleri, onnarın kiyatları, onuştan da kilise onnarı ikisini bir gündä sayêr. Хотя onnar ikisi bilä gezmäzdilär. Onnar var, buluştular. No kilise onu topladı ikisini birdän, nicä sayarak, ani en çok angısınnar Allahı gittilär nasaat etmää, angısı en çok braktılar kiyat bizä, angısı en çok getirdilär insannarı inana. Angısı pek çok, nicä onnara zeetledilär, angısınnar kovaladılar onnarı. Erä dä gezdilär, ani atılmadılar. Вот, bunun için dä kilise onu topladı bir erä bir gündä, ani onnara deniler первоверховный, то есть ilk apostolun üstlenä ona var ikisi. Boba Vasiliy, ne soy dersleri büünkü günnär ortodoks hristiannarı var nasıl alsınnar bu iki käämil ayozlu apostollardan, onnarın yaşamalarından? İnan, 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 neçinki deyni onnar da götürdülär, üürederlär, ani biz inanalım kendi Allaha. Neçinki deyni büün çoyu insannar bizdä sayılêr kendi hristianin. Sayılêrlar. No işlerimiz, işleri onnarın hiç benzämeer te ona, nicä üürederdi Hristos. Nicä lääzım yapmaa. Nicä apostollar üürederlär. Ani insan savaşsın canını kurtarmaa. Ani inandınız biz Allaha, açan insan inanêr Allaha bütün ürektän, açan ona deyni var Allah, onun yaşamasına deyecez ki, te o temel taşı, inanı. Ozaman o savaşacek ona izmet etmää, onu tamannamaa, onun zapovetlerini, onun laflarını, nicä Hristos söledi, ani pişman olmaa, ani vaftiz olmaa, ani komkamızı almaa, ani yaşamaa hristiancasına, ozaman biz insan yaşayacek. Onuştan da bizä deyni bu apostol Pötr Pavel, onun var inanı, ani onnar hiç korkmadılar, nasaat ettilär, onnarı ölüm dä durgutmadı. No onnar bitki soluunadan, bitki lafınadan hep metinnärdilär te onu, ani insannar çaarırdılar, ani inansınnar Allaha, nicä Allah var bizim Kurtarıcı, angısı geldi kurtarmaa bizi ölümdän, şeytandan, angısı bizä verer daymalı yaşamayı, ani gökteki padişahlıkta, nicä o yaşamak bizä deyni, nicä Hristos söledi, inanacan, ozaman kurtulacan. Nicä inancılar lääzım ansınnar bu iki ayozu dooru hristianca? Anmaa deyni açan biz lääzım gelelim ta kliseyä, dua edelim onnara. Biz, ani onnarın için, biz onnarın laflarınnan, onnarın üüretmesinnän biz büün varız, nicä, ani hristianin. Neçinki deyni bizä herbir apostollar var örnek. Ani onnarı tanımaa deyni biz lääzım gelelim kliseyä, dua edelim onnara, isteyelim, ani onnar bizim için Allahın önündä onnar taa yakın, onnar dua etsinnär, ani bizä dä olsun bizim yaşamakta, biz dä olalım tölä kaavi inanda, nicä vardı kendi apostollar. Поэтому gelmää, savaşmaa, kimin особенно, ani kimin var günneri o gün taşıyêrlar, kim ani var tizli ayoz apostol Pötr hem Pavel, ani savaşsınnar o günnerdä заранее, конечно, oruçlanmaa, lääzım spiyada olmaa, hazırlanmaa da bu günnerdä savaşmaa almaa komkamız. Bu var en büük, deyni biz var nicä hem Allaha izmet edelim, hem dä analım bu büük ayoz apostolları. Ne soy yortunun adetleri korundular büünkü günnerädän? Nu, insan kendi gündä savaşêr almaa komkasını. Bu var büük islää bir adet, hem dä bu var nicä deer, ani açan biz birleşeriz Hristoslan, значит, biz olêrız Hristoslan bir pay. Ama bu adet, ani insan savaşsın kendi günnerindä almaa komkasını. Diil çeketmää sabaalän sraz musaafirlerdän, ama gelmää Allaha şükür etmää. Тем более bu yıl apostol Pötr Pavel düşer pazar, это вообще двойной праздник. Hem pazar, en büük yortu, hem dä bu büük ayozlar, ani gelmää, metinnemää, şükür etmää Allaha, ani bizä deyni var bölä büük örneklär, apostollar, angısınnar vardı, söleyecäm rus dilindä, достойное призвание Христово, ученики. Вот te bu te bizä deyni en büük önemli. Boba Vasiliy, sık mı ana-bobalar koyêrlar kendi uşaklarını bu ayozların adlarına, deyecez, Pötr hem dä Pavel? Şindiki uşaklarda var, işidiler, siirek, no taa çok bu büüklerin aralarında işidiler, ani var Pavel çok. Çok var Pavel, Pötr dä var. No şindiki uşaklarda bän taa pek az işiderim. No bulunêr genä, var. No bilerim, ani Pötr камень, taş. Taş. Urum dilindän, grek dilindän перевод olêr. Поэтому, дай Бог, olsun tölä insanın da inanı. Te taş gibi kaavili. Hem dä çetin. Çetin. Dooru. Saklamayacez, ani büünkü günnär insannar, nicä dooru sölemää, ani taa zor bulêrlar vakıt dua için hem ruh yaşaması için. Boba Vasiliy, söleseniz, nicä oruç var nasıl yardım etsin insana durgunmaa hem dä düşünmää deyni en önemli için bu kurtarmak için canını, kazanmak için gök padişahlıını, deyecez. Nu, biz oruçlanêrız, nicä zapt etmää kendi güüdemizi. Bizim güüdemiz isteer dinnenmää çok. Bizim güüdemiz isteer imää, içmää, şennenmää çok. Bizim güüdemiz çekmeer kliseyä gelmää. Bizim güüdemiz istämeer yapmaa te o iş, kendimizi, ani вынуждать, ani yaptırmaa, ani kendimizi. Поэтому biz onu lääzım uslandıralım. Neçin güüdä var bizä deyni, nicä deer, te o er, neredä bizim canımız lääzım kurtulsun. No biz bileriz, ani biz az bir vakıda bizim yaşamamız geçer. Поэтому oruçta, açan biz oruçlanêrız, biz ayırêrız kendimizi te o işlerdän, angısını biz sınıştık herbir gün yapmaa. Ani biraz düşünelim, içimizdä ne olêr. Görmää içimizdän bizdän ne kalêr. Ne bizi ayırêr Allahtan. Onun için dä oruç, o bizä, ani biraz dayanmaa, biraz zapt etmää kendimizi. Uslanmaa. Uslandırmaa içimizdä bizim te o страсти, что у нас, ani bizdä появляется каждый день. Hem dä annamaa, ani görmää içimizdä günahlarımızı, осознать. Это очень важно. Очень важно осознать. İnsan lääzım kendini saysın, ani o недостойный. То есть diil bulunmêêr te orada, ani Allah bizä verer hepsi için, dayanêr, no bizä dä lääzım хотя бы ne nasıl da хотя бы Allaha getirelim какой-то bir kurban. Ne biz var nicä getirelim Allahımıza? Sade bizim pişmannıımızı. Ani biz doorulacez yaşamaa, ani biz Allaha izmet edecez. Neçin er üzündä ne var, ne biz göreriz, hepsi Allahın. Biz var Onun, Allahın oolları, то есть творение, дети Божии. Biz Allaha sade getirmää te o pişmannıımızı hem обещание то, что ani biz savaşêrız yaşamaa, хотя бы savaşêrız yaşamaa doorucasına. Hristianca. Hristiancasına. Te nicä bizä üüreder kilsä, nicä bizä üüretti büün apostol Pötr Pavel, ne bizi çaarêrlar yaşamaa da olmaa истинными учениками Христовыми. O te bu bizim önemli te bu oruçta, ani tanıyalım kendi günahlarımızı, brakalım te bu pişmannık günnerimizdä, da ötää dooru biz olalım Allahnnan bilä taa ayoz. Saa olun, bölä derindän üüredersiniz, annadêrsınız. Söleseniz, baba Vasiliy, ne soy en sık yannışlıkları insannar yapêrlar oruçlarda? En oruçlarda, açan, конечно же, biz, bän söledim, ani vakıt pişmannık vakıdı. Açan biz oruçlarda yapêrız düün, biz yapêrız büük konuşkalar. Neredä açan hristiannar, deyecez ki, oruçlanêrız, biz dä ne kendimiz oruç tutmêêrız, hem dä alemi dä taa nesoy deyecez. Günaha sokêrız. Günaha sokêrız, alemi dä olêrız, nicä, соблазн кому-то olêrız. Поэтому oruç o var te o vakıt, ani bizä deyni düşünmää deyni. Savaşmaa, ani bölä günnerdä, bölä büük paalı günnerdä, ani savaşmaa этого, конечно же, избежать. Da biz bekim gideriz dinnenmää morä, otpuska, но самое главное yok olmasın bizdä, ani biz unutmayalım, biz varız hristianin. Neçinki deyni otpusk, nicä, ani от Бога или от молитвы, ani bu yok nicä olsun. Поэтому savaşmaa herlerdä fikirlän kullanmaa kendimizi. Тем более bu oruç yılın balık var nicä imää bu günnerdä, bu büük, büük anılmış günnerdä. Поэтому savaşmaa, ani fikirimizi kullanmaa dooru, da biz bitki-bitkiyä kalalım Hristosun üürencileri. Baba Vasiliy, var mı nasıl saymaa orucu başarılı, eer insan imärsä dä yaalı imekleri, ama diiştirmärsä dä kendi tabiatını? Bu oruçta цель, ani görmää kendi içimizdän kendi günahlarımızı, angısı bizi ayırêr, angısı bizi öldürer. Neçin biz açan tutêrız sade imek tarafından, olêr bizä nicä bir rus dilindä dieta deerlär. Ama günahlarımızı açan biz doorutmayacez, açan biz tanımayacez, görmeyecez günahımızı, da savaşmayacez ona cenk etmää ili zapt etmää kendimizi, uslandırmaa, onuştan da bu oruç bizä olacek sade, ani faydalı sade güüdemizä, ama canımıza hep ölä vardı, nicä dä vardı baştan taa. Поэтому цель поста — это görmää içimizi, diiştirmää kendimizi, yaklaşmaa Allaha da Allahnnan bilä girmää gökteki padişahlıa. Saygılı siiredicilär, Gagauziya yaşayannarı hem dä musaafirleri, bu yıl ayozlu apostolların Pötrün hem Pavelin orucu düşer biraz taa zeedä bir aydan, angısı çeketti bu aftanın pazertesi günündän, aprelin 8-indän da uzanacek iyülün 12-sinädän. Boba Vasiliy, da çünkü oruç sade çeketti, önümüzdä may bir ay var da, sizin büün var kolayınız danışasınız bütün dünneyin ortodoks hristiannarına, bu sırada Gagauziyanın da. Saygılı siiredicilär, bän hepsini kutlêêrım bu büük, bu oruçlan, angısı çeketti ayoz büük apostolun Pötr Pavelin adı için. İsteerim sölemää, ani oruçta savaşalım biz tanımaa kendi günahlarımızı, savaşmaa doorutmaa kendi yaşamamızı. Ani biz oruçlanêrız te ona deyni, ani Allaha olmaa taa yakın. Neçinki deyni günah o var büün, angısı er üzündä bozêr insanı. Biz büün çok kerä te göreriz, ne işlär olêr bu er üzündä. Göreriz cenkleri, göreriz te, ani ne bizi alêr korku. No biz düşünmeeriz, ani nedän bunnar, bu işlär olêr. Ama Allah bu istämeer bizä. Allah kol vermeer, ani biz cenk edelim. Ama biz kendi beterimizä, kendi, nicä rus dilindä, ani настолько мы низко опускаемся сами в своей жизни, ani biz çekederiz diklenmää, biz çekederiz olmaa dik, çekederiz bu büük cenklär. Neçinki deyni, ani biz insan unudêrız, ani hepsi var Allahın elindä. Ani biz lääzım Ona dua edelim, biz lääzım Ona yaklaşalım, biz lääzım oruçlanalım da Allah, dua ederäk Allahtan istemää te o mir, angısı olsun bizim bütün dünnedä. No bizim te o mir çekeder bizim canımızda. Вот поэтому давайте savaşalım oruçlanmaa, давайте savaşalım kliseyä gelmää, spiyada olmaa, komkamızı almaa, uşaklarımızı üüretmää, neçinki deyni bu Petro orucunda pek az uşak, angısına var kanikullarda, angısı şkolaya gitmeerlär, da gelmeerlär genä kliseyä, ani almaa komkalarımızı. Üüredelim, da uşaklar da bilsinnär, ne var oruç, ne var klisä, ne var inan, angısı bizim için taa da dua edeceklär. Поэтому savaşalım göstermää örnek, Allahın duası yardımınnan hem dä Petri Pavelin dualarınnan bizä olsun bu oruç, bu yaşamak bizä faydalı, nicä lääzım gitsin. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, Din Ruhu programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evinin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında, hem dä oruç ilincä olsun.